An domadder häerzlech wëllkommen zu engem neie Video, äh, zu engem neie Video, jo wahrscheinlech, zu engem neie Livestream. An lo grad ass och am Gang e Video eropzelueden, deen dauert nach 30 Minutten, an zwar e Win, wou ech elo virdrun erspillt hunn, dee kënnt dann erop. Op Youtube an jo. Galaxy Noob. Jo, du bass och am allerwitzegsten. Au, au. Aua, aua. Mann, da spill doch dat ganz Set, dat do geet doch scheiss aus. So. Tu mer dann nach hei. Oh Mann, si mer schon bal fäerdeg mat de Quests. Ach, ech man de Geck. Ech brauch eigentlich keng Quests méi. Muss mal gucken, wat der Leaky Lake so ofleeft. Hei ass de Gleiter vum neist vun engem äh, vun dem neien Deep Freeze oder Bibber Paket vun dem neien Deep Freeze Bundle soen ech ëmmer gäre well also mal ehrlech Bibber Paket kléngt schwul kléngt halt dermaßen ekelhaft. Op jedenfalls hei vun dem Keng Gnade! Pardon, Skin. Awer dir misst grad bëssen zerfaked ginn. Aua, aua, oh. Gott sei Dank, Leute, ich, ich muss mich nach gewinnen, mat dem Scheiß do ëmzegoen. Ouni mäin Dingens. Ja, okay, konnte ich machen. Schued, schued.